Donc, lo Congrès Permanent de la Lenga Occitana a fach son amassada generala d'uèi, dijòus 23 de mai de 2013. Avèm fach, bon, coma classic, d'un biais classic, rapòrt oral, rapòrt d'activitat, de gestion, etcetèra. Avèm agut lo plaser d'integrar dins l'Assemblada Generala dos membres navèths, que son la comuna de Tolosa, al centre dels païses d'òc, comuna que a una politica lingüistica ara, e tanben lo Conselh General dels Pirenèus Atlantics, valent a dire lo Bearn, que el tanben a una politica lingüistica en favor de l'occitan e que sosten lo Congrès. Es estat tanben l'escasença de presentar los trabalhs faches, lo site e lo programa d'activitat per l'an que ven.